Timersornerup tungaatigut aallartikkusuppunga. Aallartinniarnissannut nalornivunga. Suut imaat innersuussinnaassavigit qanoq aallartittoqarsinnaanissaa suup eqqumaffigisariaqarpat. Tassa siullermi pingaarnerpaavoq aalajangiunnissaa anguniagassaq. Sunaana anguarusukkinga. Taava pingaarnerup tullerivaa programmeqarnissaq. Siullermik arpattalerniarlugu aallartittariaqarputit løbegåprogram. Qaammatit marluk pingasut qaangiuppat taava 5 kilometer arpassinnaanngorlugu. Taava arpalaartarlutit, pisulaartarlutit. Nukitit pinngornissaat pingaaruteqaramik. Skadinginniassaguit nukitit pinngorteqqaarlugit aatsaat 5 kilometer arpattussaagakku. Soorlu uattuunngitsoq ingerlaannaavissuaq 10 kilometer arpallugu taava ajutoorluni. Ila. Tassa taakku pingaaruteqarput. Taava 5 kilometer løbegåprogram naammassigaanni taava 10 kilometer nul. Taava aamma ullumikkut arpaat ateraasagut pingaaruteqartutut isigisarpakka, isigarnut naammattut, isikkatta assigiinngitsut pingasuusassuugamik. Platfodit, svangillit taavalu allat taakku eqqortut atornissaat. Eqqortut atunngikkaangatsigit ingerlaannaq skinnebensbetændelseqalertartut imaluunniit seeqqukkut anniarluta taava uniinnartarpugut. Pisiniarfiliaruit, pisiniartitsisoqaluullugu arpattalerusuppunga suut kamiit innersuussinnaavisigit. Taava isikkatta ilusaat takussavaat taava kamissat eqqortunniullugit. Tassa taakku pingaarutillit.